Kwaara ya, haŋ kaŋ go no hunkuna, kwaara a ga taabandi boobo. Amma manti wo-din wo kaŋ, wo-din wo, Irkoy wane a ka kande wo, iri bora kulu wane no. Amma gaabi-gaabi wana kaŋ go iri kwaara ya, kaŋ iri mana du a faaba hala hõ, kaŋ ci zayey, i ba da kwaara borey. Hay kulu kaŋ go no hunkuna zaaro, da manti ni go day, Irkoy ma haggoy d'ey no. Amma i go ga iri taabandi, iri ga ba mo i ma kambe daŋ iri se, haŋ kaŋ ga naŋ a ma zabu. I si alman ka, i si boro fuya ka, i si ni gaabu hamo, da i ka ga kubay da ni porbor boŋ. I ma zagu ne, i ma zagu ne, i di ni mana si du faaba. I ga porbora ta ni ga, ga yana nd'a. To, iri ga ŋwaaray mo Irkoy ga, Irkoy ma si ta, i ma naŋ, i ma du dabari kaŋ i te iri se, kaŋ ga naŋ iri ma du fulanzamay kayna. Oho. Studio Kalangu. Au rythme du Niger.